Puta, qué bonito el atardecer, weón. Está un poco nublado, pero qué chuchi. Ah, mi pie, huevón. Ya, ¿cómo se va? Estoy grabando. Solo un saludo. No, pues hablando, imbécil. No. ¿Va? ¿Va que le muero, Yoshimar? Fue una tarde loca. Ay, qué tojo, qué ya. ¿Acá? ¡Solo loca! ¡Ah! ¡Hala!